Bonsoir, nou adan Bik a Pawòl, le mardi soir à Lakou Santé. É nou èvè twa réprézantan, Gama, Roussillon é Jean-Pierre Sainton. Raymond Gama, Roussillon, Jean-Pierre Sainton. É nou ka rivé an rèta, mé nou ka tann répons a kèsyon moun ka pozé. Ki ka fè kè sé konsa lé biten ké rété, non. É o débi a mouvman-la, jistèman, nou té ka mèt laksan si le fèt kè, an sans-lasa, la dinamik aktyèl té mennen le pouvwa dominan, le pouvwa kolonyal, a mété grif a'y, a mété kout mato a'y asi tèt a le pèsonèl de la santé a lopital-la, ki té ka pratikman twouvé an pozisyon, an pé di prèskè, a lé ouvriyé a kann a débi a 20èm syèk. Donk, lé biten ka boujé, lé biten ka chanjé. Sa vé di kè obsèvasyon a mwen fè, konpatriyòt-la ki pozé kèsyon-la, i jis, an sans pou di, jòdla, nou ni dé timoun isidan ki sizé an konpagni-la, bon, yo pa ni ayen pou yo fè, ni 65 % a klas daj a timoun an nou dè pratikman 18 a 25 an o chomaj. Donk, nou douvan réyèlman an pwoblèm. Alò, kijan pou nou fè? Alò, mwen, apa po a tèt pa fè lidé. Po a tèt pa pwodui lidé. Mwen ka gadé an mouvman réyèl la, an mouvman sosyal la, ka i ka pasé. Nou ni dé katégori sosyal nouvo ki pran baton avè ren a lit an nou é ki ka mennen konba-la. É an lokirans, sé pou sa nou la oswè-la. Sé paskè ni on koté, ni dé katégori a moun ki doubout. Alò, èskè ou pé gadé zafè pou sav dèmen ka ki fèt? An pé pa. Mé sa ki si, é sé la, an lòt koté, moun-la ki, konpatriyòt-la ki pozé kèsyon-la, i ni rézon, sétadi, pouvwa-la, li ni on anbisyon. É kon on lòt kanmarad an nou enmé di, é trè senpleman, i enmé péyi-la, mé i pa enmé Gwadloupéyen. Donk, i mété an plas on sistèm ki éfèktivman pé fè nou disparèt. Fò pa nou néglijé. É sé pou sa, mwen, pèsonèlman, an ka atiré atansyon a zòt, sengilyèman, si la nésésité kè nou mobilizé nou toutswit, kè nou pa atann, nou ka atann ki biten? Nou ka atann kè nou pa pwodui pon kèsyon ankò. Kè nou pa ni ayen a pwopozé ankò. Randévou sanmdi maten, 23, lari Lapwèl. Wi. Bon, alò, èskè an ka prézanté mwen ankò? Non. An ka pansé an pasé lè tan, an pasé laj a sa. É donk, kè fò ni dòt moun. Donk, an di mwen, an pou élèksyon, an ka di sa, an pa menm biten ki Raymond, an pou élèksyon, antouka, élèksyon minisipal é dépatmantal, an pou sa. Non, non, okont, apa sa ou di? Wi, mé sistèm, sétadi, lè ou vlé ou rantré adan sa, ou pri. Bon, alò, wi, sa ka pèmèt mwen dè di kè, bon, kanmarad-la di, bon, alò, donk, an di, bon, non, an pa alé ankò. Mé ki lé kontradiksyon? Ki lé kontradiksyon? Sé vré kè on mè sé on réprézantan, dizon, a sistèm-la. Piskè ou mè adan la Répiblik fransèz. Sa sé klè. Bon. Mé, pa ègzanp, an pozisyon dè mè, mwen ka di, pa ègzanp, mwen rété 7 an mè, sé pi bèl èkspéryans kè an ni. Pi bèl èkspéryans imèn kè an ni. Paskè an dékouvè pèp an mwen on dòt jan. Adan rapò a'y avè lé enstitisyon, rapò a'y avè mè-la. Mé an té konnèt travayè an nivo a milyé péyizan, et cetera. Mé an dékouvè osi on mizè sosyal, dizon kè an té ka soupsoné, mé an vwè'y konkrètman, lè an té ka rèsèvwè moun. An vwè mizè-lasa, an vwè détrès sosyal-la, an vwè détrès a jenn. Donk, on biten an toujou di mwen, an di konsa, on jou, pandan an lanméri-la, sa an ka krenn oubyen sa ké vin on jou, sé kè on jenn débaké, mé fou mwen on kout biten. Madan Bellay pa ka di on jou on jenn ké mété fon bout biten. Paskè an ka réprézanté sistèm Babilòn-la. É li an détrès, an sitiyasyon difisil. Sa, sa. Wè. Donk, an ka konprann tou sa. Mé an ka kwè kè sé on koté, é sé sa mwen éséyé fè, dè dévlopé dé nouvèl mannyè, on nouvèl mannyè dè travay. Déja, pa ègzanp, an pa janmen konpé avè mouvman sosyal. An ka sonjé té ni grèv a Pètibou. L'UTC, UGTG té an grèv a Pètibou, té ka ni défilé adan lari, laprès, toupatou. Antan kè mè, l'UTC, UGTG an grèv an komin an mwen, oké, an ka vin manifesté an défilé-la, é mwen adan kòtèj a UTC, UGTG. An ka vin adan. Paskè an ka konprann révandikasyon a yo, sòf kè sistèm-la té ka fè kè yo pé pa satisfè tout biten. Lè ou vwè Michel té mennen gran konba-la, si biten a 27 mé, tousa, lè yo té arété Michel. Hen? 2001, mwen té sòti mè. 2001. É dènyé kanmarad a l'UGTG, i fè on miting Pètibou pou soutyenn Michel. An pran lapawòl an miting-la. É an manifesté an pozisyon dè mè, sétadi ou ka fas avè Léta dan dé biten konsa. Tout biten ka dépann dè pozisyon a mè-la, lè ou vwè té ni 100 kontra édé, kè an twouvé andidan komin-la, lè an rivé, lè an té sòti rivé, la Chambre régionale des comptes kriyé mwen, di mwen konsa, fò ou mété 106 moun-la dèwò. Pa 203, 106 moun dèwò. Sé kontra édé a, fò ou arété sé biten-lasa. An di non. An di non, an di non, an pa ka fè sa, an pa ka kréyé on sèl chomè an plis. É Léta di mwen, anfen, yo di mwen konsa, de toute façon, vous êtes passible de la Cour de discipline budgétaire. An di, ében, dakò, an kay. Donk, ou pé opozé yo, mé sitou sa ou pé fè. Antouka, sé sa kè sé fè, sétadi, sé on mè, fò i konsidéré kè, antouka, on mè patriyòt, é an plis, on mè ki dé pozisyon, dizon, dè konsyantizasyon, konsyantizé popilasyon-la. Konsyantizé, sétadi kè lè ou vwè, ou ka dévlopé, pa ègzanp, mwen, dé pratik dè démokrasi patisipativ, sé té sa. Fè popilasyon-la òganizé, konsyantizé dan lé katyé, dan lé sèksyon. Kon ou ka di, sa pa ka garanti la rééleksyon paskè an pèd éleksyon. Sa pa ka garanti kè ou ké rééli. Mé ou ka fè travay-la, ki sé on travay a répous-pwal. Tout lé katyé òganizé, popilasyon-la ka diskité dè tout sitiyasyon a'y, òganizé on kongrè dè lavil si 6 mwa. Pandan 6 mwa, dan tout lé sèksyon, moun ka diskité dè komin-la, ka di, et cetera. Ka diskité dè pwopozisyon a yo. En partant d'une idée, c'est que le projet communal est fondamentalement un projet social. Sé on pwojé pou moun. Alò, kan ou ka di, bon, ou adan on sistèm, donk ou toujou limité. Mé si ou vwè, andidan Gwadloup, nou té ni dé moun, nou té ni dé moun ki adan plizyè komin, té ka réyisi envèsti lé konsèy minisipo, pran lé pouvwa minisipo, an ka pansé kè nou pé fè on rézistans. Mé lè ou vwè ou tousèl, paskè bon, an té mè ki moun té ni an vwa lépòk, té ni Jeannot Barfleur, bon, ou tousèl, bon, ou ka goumé difisilman. Mwen, an ni èkspéryans o nivo di Brézil, é souvan, an ka palé dè sa, o nivo le Brézil, o nivo le Brézil, pati a Lula, pati a Lula, Pati dé Travayè di Brézil, é ki té ka dirijé égalman dé zòganizasyon sendikal, désidé kè, ében, le mouvman sosyal brézilyen alé o zélèksyon. Le mouvman sosyal brézilyen alé o zélèksyon. Èvè pati a travayè a Lula, èvè pati kominis, èvè pati trotskis, tout kalité biten, yo alé o zélèksyon. É sé té le mouvman sosyal ki alé o zélèksyon. Paskè sinon, ou ka lésé, ni on biten an ka pansé, ni yo liyé, ni on lyézon ant le système économique, l'instance économique et l'instance politique, l'instance sociale et l'instance politique, mé l'instance politique ni pwòp otonomi a'y. Sétadi kè ou pé mété, ou ka fè manifèstasyon si manifèstasyon, é lè ou gadé, ou pa ka touché a enstans politik-la, i ni pwòp lojik a'y. É lé menm moun ki kontinyé alé o zélèksyon, yo ké éli. Yo ké éli, yo ké kontinyé éli. É pandan kè yo ké éli, é sé sa ka pozé, sé kè nou ni an Gwadloup dé irjans. Sétadi kè tè-la ka disparèt. Si ou vwè ou pa ni on, tini dé tè ki ka disparèt. Donk, fò pran on léjislasyon pou pouvwa arété sé biten-lasa. Donk, pou pran on léjislasyon, il faut kè ou kapab dè pran dé dispozisyon, dizon, paskè ou ké éli, ou ké voté dé biten. Tini oryantasyon ékonomik-la ki ka fèt la aktyèlman la, la Gwadloup sé on péyi ki asisté, i asisté tout pwodiksyon-la ka disparèt, menm si tini dé rézistans. Lé marché ka dévlopé toupatou, nou ké di, wè, mé nou ka dévlopé marché ki biten. Mwen ka di lé marché ka dévlopé, sé trè byen, mé sé dè la rézistans toujou. Lékonomi dominan sé on ékonomi kapitalis, ki vé di kè lé marché pé pa konkiransé bann dè Hayot é tousa. Konprann, non? Donk, fò pran dòt dispozisyon. É sé poukwa mwen ka di kè La garantie, é dapré Raymond, la garantie, c'est le mouvement social. La garantie, c'est le mouvement social. An ka mété sa, sétadi, prensipal biten-la, c'est le mouvement social. Mé an ka pansé osi ke les autres instances de combat, il faut investir osi. Mé mwen, sé pwennvi an mwen, a pati di èkspéryans an mwen, i vo sa i vo, en, i vo sa i vo. I vo sa i vo. Mé kon an ka di, si ou vlé nou pa kay élèksyon, fò nou, dizon, kréyé on vré sitiyasyon révolisyonè an Gwadloup, èvè 50 000 moun ka touché RSA, èvè dé moun ki asisté, èvè dé moun ki o chomaj, kréyé sitiyasyon révolisyonè-lasa. Mé apré sa, sé on gwo travay ki, sa ké pran sèten tan. Antouka, èskizé mwen. Pandan misyé Boussillon ka palé, an vwè tout moun fè mizyé a yo, yo di si nou té ni on mè konsa, nou té bon. Misyé Sainton, allez-y. An ké ay asé vit, paskè sa trè entérésan, tou sa nou ka palé la. An ké éséyé réponn dabò misyé-la ki té pozé mwen on kèsyon, si an byen konprann, ki ka mandé mwen èskè an té pé fè le paralèl avè sa ki ka fèt an Frans. Jan moun ka aksédé a la politik an Frans. Bon, sa té trè long, an ké éséyé réponn sa an konprann, le minimum. Dizon ke, de fèt menm de sitiyasyon nou, stati an nou, dépi menm avan nou té vin dépatman, globalman, dépi, antouka, apré, dépi le 19e syèk, dizon, ritm politik a la Gwadloup sibi enfliyans a ritm politik a la Frans. Sétadi, sé lé konstitisyon, é notaman pou ay vit, en, lé répiblik, piske la Frans twouvé répiblik, sa konfimé dépi an Twazyèm Répiblik. Donk, sé répiblik, Twazyèm Répiblik, Katriyèm Répiblik, Senkyèm Répiblik, nou adan lé menm enstitisyon. Sèlman, an ka kwè réyèlman ke adan lé Fransé fè répiblik a yo a plizyè nivo, sa yo kriyé, sa nou, nou ka kriyé nivo lokal, mé yo ka kriyé sa lakomin, konsèy jénéral, épi o nivo nasyonal, yo kriyé léjislatif, Séna é palman, é dépité, Asanblé nasyonal. An ka kwè ke sa adan on kontinuité de pouvwa an Frans. É patikilarité-la a kaz an nou, sa sé on patikilarité istorik réyèl, sé ke ou pé distengé lé dé nivo. A pa on analiz senpleman, kon pa ègzanp lé nasyonalis té fè dan lé lanné 60, yo ka distengé dé kalité élèksyon. An ka di réyèlman sa fonksyoné a dé nivo. Sétadi ke sa, pa ègzanp, an ay trè vit adan entèvansyon mwen, sa, pa ègzanp, lé mè ou, dan lè tan, té ka réglé o nivo lokal, si ou vlé, ében, pa kont, a pa té fonksyon on dépité. Dépité-la té ka défann, monté o palman, sé konsa yo ka rivé. Yo voyé léjitimis monté o palman pou i défann entéré a nèg. Sé konsa yo té ka pozé pwoblèm-la. Yo voyé Gillouard monté pou i défann entéré a travayè, entéré a pèp Gwadloup. Sé konsa yo voyé Jeanty Archimède monté o palman. Sòf ke, lè yo rivé o palman, trè souvan, vwa yo té ka étenn. Si i pa té ka étenn pa yo menm, paske yo té ni fòs pozé lé pwoblèm, i té ka étenn pa la majorité, paske a pa té pwoblèm a Fransé. Palman fransé, sé pou rézoud pwoblèm a Fransé. Palman fransé, sé pou rézoud pwoblèm a Fransé. É menm sa ka anmizé mwen de konstaté ke dépi kèlke tan, yo pa ni pon politik fransé ki pa di on pawòl si lé zoutremè. Lé zoutremè, i la vini an mòd. Mé an menm tan, fò konprann ke, paske éfèktivman, sé téritwa-lasa ni on pozisyon de pli an pli stratéjik. Nou ké tann palé, an ka fè on ti parantèz rapid, nou ké tann palé, nou ka palé de nou. Gadé byen la Nouvelle-Calédonie. La Nouvelle-Calédonie fas a la Chine. É sa, si ou vlé, sé on entéré jéopolitik majè. Donk, si ou vlé, adan tout biten, si ou vlé, fò nou byen konprann ke entéré a yo, éfèktivman, a pa entéré an nou. É an té ka palé de chèché rézon politik an nou, an té ka palé de enkonstitisyon politik an nou. Sétadi ke politik an nou poko konstitiyé. Sé pétèt la an ka rèjwenn Raymond, si pwen-lasa, an pa sav si sé menm biten-la nou ka di, si sé menm biten-la nou vlé di, an ka mété an jan an mwen, an pawòl an mwen, pou di ke politik an nou poko konstitiyé, réyèlman. Alò, pou fin réponn moun-la ki pozé an kèsyon-la, an réyalité, lè ou ka fè istwa politik a la Gwadloup, ou ka kanmenm distengé dé moman. On moman ou ni lenprésyon ke motè politik-la, i entèn, i andidan la Gwadloup. Sétadi ke, si ou vlé, sa ki ka fè moun fè politik, sa ki ka fè moun ay an politik, sa ki ka fè nou pozé dé pwoblèm politik, sé kanmenm dé pwoblèm ki andidan sosiété gwadloupéyèn-la, ke sensèman ou ensensèman yo anvi réglé. Sa sé on dézyèm pwoblèm. Mé dépi kèlke tan, motè politik-la èkstèn. Sé sa an lé di. É sé sa ki enpòtan osi, dapré mwen. Sétadi ke an réyalité, si ou vlé, lé politik pé pa réglé pon pwoblèm dépi on sèten nonb de tan. Yo pé pa réglé pon pwoblèm. Sa lé politik dan lè tan té pé réglé, sé la pé pa réglé. Alò ke téyorikman, yo ni plis pouvwa dépi la désantralizasyon. Donk, nou ka rantré pétèt an détay, mé sé konsa an ka konprann sa. Donk, si byen ke entégrasyon a jé politik-la, i toujou pa menm jan-la. Bon. An té lé di osi dé mo, avan an fini, si on biten Raymond pozé adan entèvansyon a'y on pwoblèm an ka pansé ki fondamantal. An ka pansé i fondamantal, é an ka pansé sé on pwoblèm ki trè enpòtan. A pa on pwoblèm ke ou ka réglé an 6, 4, 2. A pa on pwoblèm ke ou ka diskité an 6, 4, 2. An ka pansé ke sé on biten ke fò fè onlo diskisyon si sa. Onlo èkspéryans de lit, sèt, mé osi onlo diskisyon si sa, paske sé on pwoblèm ki trè fò. An tout politik, avan ni on politik, ni on filozofi. Ni on filozofi, sétadi ka ou vlé fondamantalman. Kijan ou ka vwè lavi, kijan ou ka vwè limanité, kijan ou ka vwè lòm an sosiété. É si ou vlé sa, sa ka sòti dè sosiété a'w, mé sa ka sòti osi dè, san dout, èkspéryans a'w, san dout, mé lidé a'w, pwojèksyon a'w, an tèt a'w, ka ou vlé. É ou pa ka pasé, é donk sé la an ka rèvin si le nou. Lè nou ka di politisyen, sé nou, mé an pa nou, an ka konprann pawòl-la, mé pawòl-la, i a dé nivo é i a doub lang. Fò nou défini ka ki nou. É ka ki nou pa fasil a défini. Ka ki nou sosyal, antwopolojik, rèlativman déja konplèks a défini, mé nou pé sèné. Mé le nou politik, sé kwa? Ki moun ki ja di ka ki nou politik? A avi an mwen, a konésans an mwen, pon moun poko défini le nou politik, sétadi la pwojèksyon di nou, ka nou vlé, jan nou ka vwè sosiété an nou. An ka pran ègzanp tou kouyon. Paske si le politik sé òganizasyon a la sosiété, sa vlé di sé òganizasyon a la santé. Sa vlé di sé òganizasyon a la santé. Sa vlé di sé òganizasyon a lékòl. Sa vlé di sé òganizasyon a lékonomi. Sa vlé di sé òganizasyon a dé kèsyon ki èkstrèmman, nou té ka pran ègzanp a latè, ni on séri kèsyon, donk dé kèsyon ke nou konnèt, anfen, ke nou konnèt, ke chak moun ka viv. Sétadi nou ka viv dé kèsyon domèstik, pa ègzanp, nou ka viv pwoblèm a tè, tè kont blan, sé vré, mé osi tè antrè fanmi. Antrè fanmi, sétadi, pa ègzanp, kèsyon a tè ki endivizyon, pa ègzanp. Alò, ki lwa nou ka pran? Alò, an byen vlé, lwa fransé pa bon pou nou, an pèswadé dè sa, an ké woulé si sa, sé vré. É ki lwa an nou? Ki lwa nou kapab dè konsivwè? Sé déba-lasa osi ke fò nou fè. Anfen, fò nou rantré adan'y. San dout pa alantou a dé stati ou dé tit dè konsa, mé réyèlman andidan mouvman sosyal-la, mé mouvman jénéral a pèp-la, paske fò lidé fwoté kont lidé, fò tèt fwoté kont tèt, fò entéré déklaré, fò entéré blanchi. Bon, an konnèt an domino, moun ka blanchi domino. Donk, sa sé dé déba ke fò nou pasé, déba ki long, ki konplèks, é ki pé fèt alafwa dan dé konsansis, mé osi dan dé diférans, vwa dé divèjans. Pa ni on nou pur on koté, épi on yo enpur on dòt koté, paske lè nou ka transpozé nou an politik, fò nou déklaré ka nou vlé, é menm biten-lasa, si ou vlé, i ké adan la lit idéolojik, la lit dé klas, la lit égalman kiltirèl. An dènyé biten, pou an pa two long. Dotan plis ke avan, tout moun ki la ni chivé blan, sòf mwen, paske an pa ni chivé ankò. Sa trè senp. Mé anfèt, nou adan on jénérasyon la, wè, té ni dé modèl téyorik, pa ègzanp. Sé té le marxisme, sé té le socialisme, sé té la Chine, oubyen sé té, bon, brèf, té ni on pakèt modèl téyorik, é sa té ka, ki nou vlé, ki nou vlé pa, enspiré nou. Bon, jòdla, sé modèl-lasa, non sèlman yo pa ka ègzisté, mé non sèlman nou ka vwè de plus en plus ke fò repansé le monde, é fò repansé le politique. Donk, si ou vlé, nou ka twouvé nou, anfèt, adan on doub chaj, en. On chaj a péyi an nou, é chaj, an pa di chaj a lè moun, mé chaj a dé zidé kè fò akouché o plan mondyal. Alò, sé pétèt kè sa ka mété nou a nivo, en. Sa ka mété nou a nivo a pwoblèm a latè. Sé konsa an ka konprann sa. Bèl bravo. Nou travay, travay dèyè kòkò manjé, sa vlé di kè nou ké ni a réfléchi ankò é nou ké ni a kriyé zòt sètènman. Nou ké bizwen ankò dòt klarifikasyon. Alò, wi. Bonswa. Alò, a risité Fanon, sé vré kè Fanon étidyé bokou la folie chez le colonisé. É an ka pansé kè pou ou ni on konsyans politik, ou enmé péyi a'w, adan on péyi kolonizé, é an menm tan ou mè, sa ka pozé on sakré pwoblèm kanmenm, en. Sétadi an tèt a on moun ki entre deux mondes, kwa. Sétadi ou la, ou pa la, sétadi an tèt a on moun, sa ka pozé bokou pwoblèm. An té fè on komantè pa rapò osi a la politik an Gwadloup, dans les Antilles, et la politique en France. An Frans, pandan lontan, jiska mentnan, pa ni twòp pwoblèm. Sétadi, boug-la ki dépité la, i mè la, laplipa di tan i sòti an sous a sa dépi X lanné, é i ka apatni a on klas byen doné pandan lontan an Frans. Dépi kèlke tan, sa ka on jan évolié, mé pandan lontan, lé sénatè, lé dépité, tout sé moun-la, sa té ka apatni a on klas politik doné é on klas sosyal doné. Boug-lasa, i ka dépann di on fanmi d'avoka, i avoka, tout frè é sè a'y avoka, i pa ni pon pwoblèm. Lè i an réinyon de fanmi, i pa ni pon pwoblèm. Sétadi kè yo palé di on ouvriyé, i ka jwenn on ouvriyé konsa, mé i pa ni pon pwoblèm. Sé pa le ka an Gwadloup. An Gwadloup, ou médsen, ou ni on frè an bannann-la. Ou médsen, ou ni on frè mason. Et comment se fait-il que ou, an politik, ou ka oubliyé tou sa? Adan, vou ki psikològ, ou ka èspliké nou sa, adan ou ni omwen senk moun. Kouman fè ou pé ni on frè ki an lari-la, i an difikilté, é paskè ou ka fè politik, ou oubliyé tou sa? É sé sa sijé an nou, an ki jan, dépi ou vin politisyen, ou ka oubliyé pèp-la, sa ka kréyé, sa ni on pwoblèm la, é sé vré kè fò nou rèli Fanon, paskè Fanon ka èspliké sa trè byen. Si on moun ki vé réponn, byen. Wi, ben, èskè on moun vé réponn? Ében, nou ka chanjé, nou ka échanjé. Alò, an té mandé lé 200 fanm lotorizasyon dè palé an non a yo. Sé on gwoup nou kréyé, le Manifeste des 200 femmes, é nou voyé on kouryé sou la sitiyasyon gwadloupéyèn, la sitiyasyon dè lopital, dé sispandi, é pwoblèm a la santé an Gwadloup ki té ka pozé. Nou voyé kouryé-la ba chak mè dè la Gwadloup. Nou voyé'y ba chak dépité. Nou voyé'y ba prézidan a lasosyasyon dé mè. On sèl mè ki réponn nou é ki rèsèvwa dé moun a gwoup-la, dé twa moun a gwoup-la, sé mè Bouillante. Mèsi bokou. Wi. Èskè zòt 200 toujou oubyen zòt ogmanté? Sé té on moutad, nou ka aplodi. 2500. Alò, zòt tann lé 200 fanm, sé 2500 fanm. Ében, didon, zòt ka démiltipliyé vit. Bon, ben, ni on lòt moun ki vlé palé. Jean-Pierre. Kontan la pou la. Bon, bonjou tout moun. Si an byen konprann, kèsyon dè dépa-la, sé té pou ki biten, poukwa politisyen ka pèd vwa é chimen dépi kè pèp-la ka pran chimen a goumé, a lari-la. Sé byen sa ki kèsyon dè dépa-la. Ében, mwen, pou mwen, an ka bay avi an mwen, politisyen, an ka kwè kè istoryen-an èspliké, en, ka sa yé on politisyen, òganizasyon de la sosyété, òganizasyon de la sité. Pon politisyen an Gwadloup poko pèd pon vwa, ni pon chimen, yo adan chimen a yo. Pa vwa. É an pozé mwen kèsyon-la, kan nou ka tann vwa o nivo vokal, kan yo ka palé, ou èskè sé on vwa kan yo ka vin voté pou yo adan on sistèm d'éleksyon. Dézyèm pati a kèsyon dè dépa-la, sé kan pèp-la ka pran chimen a goumé. Fò nou pa défini osi dè ki pèp. Sé on biten global, pèp-la, dè mannyè jénéral, mé sé ki pèp ki an lari-la ka goumé? Sé dé kèsyon, en. Pou mwen, kan pèp-la ka pran chimen an lari-la, é sé vré an tann lé réprézantasyon, pou mwen, on sèl réprézantasyon kan ni Lagwadloup, sé kan adan on plantasyon. Ében, twa gran tip dè réprézantasyon. En, les esclaves des maisons. An dé, les esclaves à talent. An twa, les esclaves des champs ki ka goumé an lari-la. É la, an bik-lasa, sé les esclaves des champs ki ka goumé an lari-la. Les esclaves des maisons, nou pé konsidéré sa kon politisyen, nou ka fè plézi a mèt a yo, yo adan larèl a mèt a yo, yo ka sèvi mèt a yo, é sé sa kè politisyen yo ka fè. Yo adan chimen a yo. Les esclaves à talent, aprézan, sé les sachants. Lanmwatyé adan yo èvè nou é lanmwatyé adan yo pa èvè nou. Fò nou antann nou byen. Bon. Fò nou, pou mwen, eskizé mwen, lé kanmarad, fò nou réponn a kèsyon dè dépa-la. Sé pou ki biten ni on diféransyèl, on gran dékalaj, kan nou ka goumé an lari-la èvè politisyen an nou. Pa ni pon kontinyòm ant sa nou ka fè, pa ni pon chimen èvè politisyen an nou. É an pé prèskè di, sa prèskè spésifik an Gwadloup. Yenki an Gwadloup sa ka fèt. Matinik ni on fòm dè kontinyòm. Ou pé twouvé dé politisyen matinitjé ka palé an sans a pèp a yo. Isidan la, pa ni pon yonn. 32 mè, 32 bwabwa. Tanbé manmi. Kan manman mwen té ka di mwen kon sé on manmi initil, sa vé di kè ou pa pon moun, ou sé on manmi initil. Kat dépité, sé kat dépité initil. Isidan, adan bik-lasa ki on lyé dè rézistans. An pé twonpé mwen, zòt ké korijé mwen. Dapré mwen, sèl mè ki té an fonksyon vini, sé Batis, sa sé moun Sentàn. É an konnèt li byen, Batis vini, i pran volé baton a'y, paskè fò yo té fou'y baton kan i vini la. Apré sa, dé vini. An té la, Sèva èvè Mathias. Yo té sizé a la tab, yo ka bòsoné, yo ka rakonté biten a yo. É yo di yo kay monté on gwoup. Kan ou kay gadé gwoup-la, mwen menm pa konprann gwoup-la. A pa sa si zòt konprann, an pa konprann menm. Pa rapò a sa yo té di. É apré sa ankò, sé dè sa fò nou pé palé. Apré sa, yo adan zafè a yo, en. Tout la grèv isi, sa, nou pa adan zafè-lasa. Antouka, mwen ki la, ki isidan, ki ka goumen an péyi-lasa, an pa adan sa, an pou lendépandans-la, sovèrnté, otonomi a péyi an. É sa vé di kè dépi ou antré adan biten a moun, ou pa moun. Avan nou sòti adan biten a moun pou nou pa plenn nou dòt biten. Kouté byen sa ankò, sa sé biten a yo, en, a pa biten an nou, en. Fransé désidé, é ankò, an kay fè on ti koukou. Kan palé dè politisyen nou ki vini isidan, minis osi ki ka sòti lòt koté ki vini, en. Yo té vin fè sinéma yo osi. Mwen, an té la osi, an vwè sa osi. Franchman, an té an èspèktativ pou pé palé kon yo. Dé moun-la kè nou té pé konprann ki pa èvè nou la. Fò nou antann nou, en, ki jan nou ka palé. Paskè nou, nou a yo, Batis èvè Kalifè, sé yo ki voté pou yo té pé fouté Macron, gouvènman Macron atè. É lé dé moun-la ki vin isidan la, ka di ki avè nou, yo voté pou Macron té pé rété. Nou adan on pwoblèm. É lé kat Matinitjé voté pou i té pé tonbé. Nou ni on gran pwoblèm, notaman péyi-lasa. Kouman on pèp ki ka goumé avè wotè-lasa, pa ni pon pèp ki ka goumé kon nou. Pa ni pon pèp ki ka goumé kon pèp Gwadloup. Pa ni pon yonn. Mé pwoblèm-la, sé kè nou pa ni pon réprézantasyon politik ki ka palé pou nou. A la sòti dè lèsklavaj, nou sòti toutouni. Kan yo fè labolisyon dè lèsklavaj, yo vin gadé nou toutouni, é yo répéyé sé èsklavajis-la. On sèl konsèp kè nou fè, ki fè kè nou la toujou la, sé le konsèp di koudmen. On sèl bizwen, nou pa réyisi a transfòmé sa an konsèp politik. Sé sèl konsèp-lasa ki ka fè on jenn ti boug ki té ni yenki sé koudmen, ka ni on kaz a 22 zan, ka pòté mannèv, é sé nou ki pa transfòmé'y an konsèp politik. An pa marksis, an pa léninis, an pa trotskis, an pa polpotis, paskè tout sé idéoloji-lasa, sé idéoloji ka fouté pwoblèm an péyi-a. É sé pou sa kè an toujou réfizé, antankè jenn ti boug a laj-lasa, dè janmé rèkonnèt mwen di santralis démokratik, paskè a pa té biten an mwen. On sèl konsèp kè an ka rèkonnèt, sé le konsèp di koudmen, é si nou té pé transfòmé sa an konsèp politik, pou nou pé travay an péyi an nou, pou nou pé fè santé an nou, pou nou pé fè tout modèl dè pansé an nou, sé chimen-lasa. Pa ni pon dòt chimen pou nou. Pa ni pon ni dòt. Mé sa sé sa, èskè nou vlé ay adan sa? Sé pou sa palé, èskè nou dakò ay adan sa? Ou sav, dè moman, an ka travay Marigal. An monté adan lantèman on moun, paskè an tann vou palé dè Chikaté, sa raplé mwen paskè an té ka ay an kaz a Chikaté, antankè jenn ti boug ki koumansé antré a l'UGTG Gwadloup. Alò, ni on boug, on gran nonm, on gran nonm, boug-la ka di mwen, Jean-Pierre, an kontan vwè'w. An ka di boug-la wi. Boug-la ka di mwen, ou sav on biten, ou sav ki pwoblèm an nou? Sé kè sa ki anwo vé pa sa ki anba monté. An ka di boug-la, Jojo, mé ka ou vé di mwen pa la? I di mwen, ou pa konprann. I di, éséyé imajiné'w, boug-la, mwen, kè an ni 100 fran, an ka touché 100 fran. Vou, ou ka touché 40 fran. An ké dakò kè an touché 70 fran pou ou touché 70 fran? Jamè vwè sa. Sa ki anwo ka rété anwo, é sa ki anba ka rété anba, é sila ki anwo la ké jis di'w pa goumé, paskè si ou ay goumé, ou ké chanjé sistèm-la, é paskè i anvi rété anwo. An pèmèt mwen, si on kèsyon dè baz, pétèt madanm ké fè on ékri si sa, ki ka di, pouki biten ni otan dè dékalaj ant nou é politisyen? An mwens dè 48 è, ni 10 moun ki réponn. Sa enkwayab dè vérité. Sa enkwayab, sa sé moun-la ka di. É dan tout lanné-a, an ké fè on ékri si sa, é zòt tout ké li pou zòt ké vwè, é pou mwen sé sé moun-lasa ki dan lavérité. Alò donk, é ka palé, é a pa ki politisyen, a pa ki politisyen ki pa an menm larèl ki nou, ni entèlèktyèl osi, ni tout on franj a pèp-la ki pa an larèl avè nou, annou rété gadé. Nou la, pip pip, an la èvè'w, an dakò èvè'w, an ka vin pòté soutyen ba'w sòti dèyè, an pa la èvè'w, mwen pé vin goumen an lari-a. Wi, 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 wi. Antouka, Jean-Pierre, nou pati pou boulvèsé sistèm-la. Wè, ben, ni moun, ni moun, ni moun, èskè ni moun, ou èskè ni répons, èskè nou vlé di dé mo? Ah. Antouka, sa té ka étoné mwen. Bonswa tout moun. Bonswa mwen dabò. I ni on mo ki disparèt an politik, le mot mentor. Lè ou vwè on moun té ka fè politik, i ka di entèl sé mantò an mwen. An ka pran ègzanp si, mé sa disparèt, mo-lasa. É on dézyèm biten ki an konstaté, yo ka palé dè réinsèsyon dé jenn. Mé olè yo ka mèt ti jenn-la, lè yo ka palé réinsèsyon. Sé vré, travay latè, sé on bèl métyé. Mé an pa vwè pon pitit a mè, pon fanmi a mè, an lari-la ka ranmasé zèb èvè yo. É le pli souvan, sé lè yo ka ranmasé zèb-la, yo ni diplòm. Yo diplomé. Donk, an té voulé kè yo réponn mwen si sa. É, misyé Mousillon, ou palé dè dèstitisyon. Èskè on prézidan dè la Répiblik yo pé dèstitiyé? Paskè an ka kwè kè nou mal pati, ében, psikopat-la ka jéré nou. Ka dijéré nou, anfen, ka jéré nou, ka dijéré nou. Épi, i ni osi ki entèpélé mwen. Lè ou vwè i rankontré lé mè, l'association des maires en France, Macron rèsté di konsa, mes enfants. Pon yonn pa di bout. Pon yonn pa di konsa, rèspèkté mwen. Hen? Yo rèsté la. Wi, mé nou pa tann yo di Maryse, mwen pa tann. Wi, mé mwen, an té ka gadé sa, sé apré an tann kè i di sa. Mé sou lè moman, an pa vwè i di sa. Hen? Pon moun pa di ayen. Alò, on ti gason, on ti boug, ki zòt pé granpè a'y, papa'y, i ka di mes enfants, sa ka pwouvé kè, kijan sé politisyen-la ka enfantilizé nou, éli an nou. Man ka gadé an Matinik, on jenn dépité la. I ka pasé on lèson dè moral. Hen? On lèson. Mé sé nou an la. Ou di an di yo bouch a yo. Georgette, ou di kè té ni on mo mantò ki pèd la, ki pèd. Mé ni on nouvo, hen, sé mantè. A, paskè tini, vwala, i douvan lòt. Ni dé mo, ni mo ta di dé mo ankò, talè nou kay bout. Paskè pa rèspèkté lé zéli, nou pa avansé, sé lé zéli. Bonsoir tout le monde, et surtout les conférenciers, paskè diskou a yo té trè dans é aprann nou anlo biten. Éfèktivman, sé dé zanaliz pwofon. É an patikilié, an pé ké trè lon, mé Sainton di an biten kè lè politik, pou nou, dè koté nou, pa ka ègzisté. Lè politik, sétadi nou pa ni, jan an konprann li, nou pa ni pwojé politik. Hen? Bon. É Gama, dè koté a'y, di kè, ma fwa, si nou dwèt atenn an rènouvo, sa dwèt vin d'on mouvman popilè, d'on mouvman dè mas. Bon, sé vré. É Mousillon, li, ka di kè adan sistèm-la, ni mwayen kanmenm nou fè an travay pozitif, sétadi an travay d'édikasyon. Sé konsa an konprann, hen, an pa sav si sé sa. Édikasyon popilè. Bon, mé menm èvè tou sa, mwen ka di nou anfas a an pwisans ki, sé an pwisans kolonyal, hen. Bon, é Gama raplé, pa ègzanp, pou moun ki pa two jen vwè, gadé jan yo trété nou yè maten la, yo ka kontinyé ankò pran nou kòm dé bèt. Bon, ce qui est vrai aussi. Donk, bon, mé mwen ka di éfèktivman, fò tini an mouvman dè mas, an mouvman popilè, é fò ni an pwojé politik, fò nou sav ki jan dè sosyété nou vlé. Mé a pa sa ki pli difisil, sa sé sou le plan de l'intellect, an réfléchisan, nou pé éfèktivman twouvé ki jan dè sosyété nou vlé. É bon, nou konnèt la nou sòti, nou konnèt istwa nou, nou pé tablé, dékri an sosyété. Mé lè pwoblèm, é fò nou kabéché osi si sa, sé kè nou anfas a an pwisans, an pwisans kè kolonyal, ki, menm si nou ni rézon, menm si nou ni tò, mé finalman, sé an pwisans ki konnèt échanjé, au bout du compte, que la violence, à l'instar des États-Unis, par exemple. Mé lé pwisans éwopéyèn, sé osi parèy. Donk, sa ka vré osi, sétadi, menm ou ay an jiridiksyon a yo, ou démontré ke ou ni rézon, mé, dizon, yo pa rélaksé. Hen? Bon, sétadi, rézon a'w ka pasé toujou pou tò, paske, an dènyé lyé, sa ka détèminé pou yo, sé lafòs. Donk, nou an lit kont yo, éfèktivman, nou an lit kont yo. Bon, é nou ja vwè rézilta konba Lafrans kolonyal kont lézòt pèp ki té dominé kon nou. Nou ja vwè lé rézilta. Mé nou vwè séla ki sòti tèt a yo anba dlo, ki rivé a, sétadi bouské an séla kaz a yo, ben, ka yo fè? Yo aranjé yo, yo té ni osi an fòs sifizan pou té diswadé, pou té mèt an fas dè ladvèsè. Menm si tousèl, yo pa té ni fòs-la, mé yo aranjé yo a ni fòs-la. É, an ka pran dènyé ègzanp, pa ègzanp, nou konnèt lagè d'Algérie. Si ou té lésé Laljéri tousèl an fas a larmé fransèz ki té ni 500 000 òm a lépòk, mé yo pa té jen travèsé. Kontèks-la té tibwen diféran, éfèktivman. Mé ka sé Aljéryen-la fè? Ben, yo chèché dé zalyé pou té ba yo fòs. Yo té ja ni, dizon, le tiers-monde, mé yo té ni osi le monde arabe. Sa ba yo fòs. Poukwa an ka di sa ba yo fòs? Paske Lafrans, sa i té ka di, Lafrans té koumansé di ke, bon, le Sahara pa fè pati entégrant de l'Algérie. Mé sé Arab-la, yo té ni sifizaman fòs pou té enpozé Lafrans ke non, sé an antité, Laljéri, Sahara konpri. Bon, osi, an di ke si yo té lésé Laljéri tousèl, Lafrans té pyétiné. Éfèktivman, 500 000 òm an fas dè kèlkè Aljéryen ka lité, yo pa té réyisi. Mé yo té ni dé zalyé, yo rivé a twouvé dé zalyé. Donk, an nou, kòm Gama ka di ke sé lé mouvman popilè ki pèmèt nou atenn an objèktif, sétadi, mwen, an ka pansé, si nou vlé an rènouvo, sé lémansipasyon dabò, avan menm nou détayé sa nou vlé, mé lémansipasyon, ke nou pé désidé dè avni an nou pa nou menm. Mwen, an ka pansé, an gran nonb, pétèt pa 100 % dé Gwadloupéyen, mé si nou ka lité la, sé pou sa, sé pou lémansipasyon. Ben, pou nou atenn sa, ben, nou pran nou fòs. Donk, ka ka rété nou a fè, ben, nou ka béché pou nou twouvé dé zalyé é pou diswadé ladvèsè. Otrèman, tousèl, ké fè sa i fè yè maten avè nou la, en? Ké fouté moun déwò ati larigo, ké fouté moun o chomaj ati larigo, ké ba sé ti boug-la dé ti sibsid, é ké ba ankò éfèktivman Aimé Césaire rézon. Ka Aimé Césaire té ka di, ke nou ka riské dan jénosid pa sibstitision. En? Mé sé sa nou ka viv la aktièlman. Tout sé ti boug-la oblijé pou pran. En? Nou oblijé, sétadi tè-la, i ka pati, nou ka pèd lè fonsyé. Sa osi sé fondamantal. Donk, si nou pé pa stopé sé biten-lasa, mé nou nèy, ola nou kay? Jénès-la ka pran kan, en? Fonsyé-la nou ka pèd li, ka nou ka révanditjé? Ki biten? Donk, sé sa, an pa kontèsté sa tout moun di la. Éfèktivman, sé di bon, en, nou ay vè lavan. Mé ka mantjé an biten. Alò, an rimatjé an biten, an rimatjé an biten, sé ke lè ou vwè an Gwadloupéyen di pé non, fò nou fè atansyon. Antouka, nou ni dé véritab entèvenan ki sé dé konféransyé véritab osi. Nou ka aplodi. É nou ka lésé laplas a Roseline. Mé nou ka aplodi Roseline kanmenm. Èske transfòmé on péyi, fo ou ni politisyen ? Sé sa vré kèsyon-an. Alò, tout sé pawòl-la zòt di la, la. Èskè pou transfòmé on péyi, paskè pou pran dé désizyon, fo politik, mé ou ka fè politik vou menm. Lè mwen é zòt, nou ka désidé kè nou pa vaksiné nou é kè nou pozisyoné nou la, mé politik an nou. Sé nou ka fè politik a di, sé nou ka rèspèkté nou. Èskè fòséman, dayè, a tout sé moun politisyen-lasa, nou ni dé politisyen ki sé dé ègzanp ban nou. Mwen, Félix Monteau sé on ègzanp ban mwen. Si pa ègzanp ba zòt, sa sé pwoblèm a zòt, mé mwen, i sé on ègzanp ban mwen. Poukwa ? Paskè zòt di dé biten ki kapital. I pran swen adan on péyi dè ki biten, dè santé a péyi-la. Lè i mété le médecine du sport an plas, lè i mété le SAMUS menm an plas, i pa pran swen dè santé a péyi-la, alò. Lè i òganizé, épi ni lisé, tout biten pou kè étid pé fèt, i mèt on politik an plas. Sa sé on politisyen osi dont nou pé èt fyè. Misyé Bastareaud, pétèt pa té on politisyen, mé an atandan, i goumen pou kè ni on UFR dè médsin, an ka pansé ki moun ki sòti lòt koté ka vin adan ti UFR an nou la. Sa sé kèsyon an mwen. É sé on kèsyon ki toutafè léjitim. Èskè fòséman fo fè politik pou transfòmé latitid d'on pèp ? Èskè politik an nou pé pa fèt jis o nivo a katyé an nou ? Ne serait-ce que de le fait que nou ka édé nou adan on lari, nou ka rété menm lari-la, tout moun èvè tout moun, ka ba tout moun on koudmen, é nou ka rantré adan, éfèktivman, òganizasyon a Jean-Pierre ki ka di'w le koudmen, l'entraide, la solidarité. Lakou-la, an fèt. É sé sa vré kèsyon an mwen, paskè mwen, an pa vwè ki politik ki pi politik ki nou menm. Sé sa pwoblèm. Bravo ! Sé sa. Mé an ka èstimé kè zòt tout ki sizé la, a on moman doné, zòt sé dé politik. Piskè zòt ka pran dé pozisyon pou òganizé é réòganizé é mèt an plas on vré vi adan on péyi. Sé zòt ki sé dé gran politik. Byen évidaman, i ni on fason sistèm ki sé le fait que ou ka ay o zélèksyon, byen konsa. Mé kèlkèpa, sa sé on lòt sistèm. Mé poukwa pa ? Poukwa pa, adan posti an nou, fann tjou a sistèm-la é rété dé vré politik ? Sé Camilla. Nou ka éséyé, nou pé ké fè lon, en, nou ka éséyé rèspèkté la. Nou ka aplodi misyé Camilla. Wi, an sé nèg mawon Ikanga, en. Nou ka palé, nou ka palé, mé fò nou rézoud pwoblèm-la on fwa pou tout. Mwen, an ka pansé kè kòm lé zélèksyon aprézan ni dè plis an plis dè abstansyon, fò nou rivé omwen a 99 %. La yo ké fè kon pou lé sispandi, yo ké di'w pa voté, ou sispandi. Yo pa fouté'w rètrèt a'w, donk yo ka sanksyoné'w. Donk, annou arété fè konplèks d'infériorité anvè lé zéli, é lé zéli ka fè on konplèks d'infériorité anvè mèt a yo, lé Fransé, Léta fransé. Vwala. Sa tou senp. Ében, nou ka pran on dènyé entèvenan é apré nou bout. Bonswa. Bonsoir la famille, bonsoir les conférenciers, maximum respect. Mèsi pou tout moun ki fè déplasman. É on gran woulo bravo pou konba-la zòt ka mennen la. Mwen sé Eden Amenra, moun pa twò konnèt mwen paskè mwen té ka viv an Afrik. Mwen viv pandan 23 zan, mwen pati anba la dan misyon dè volontè imanitè. É an ka défini mwen an tan kè chèchè. Travo an mwen ka pòté asi la survie des espèces face aux enjeux d'extinction de masse, é ki sé on tématik yo pa ka twò palé, é menm sa yo ka bay atravè lé zenfo, sa pa toujou fondé, é lé vré rèsponsabilité kè fò yo pran, yo pa ka pran. Mwen té vlé sitou entèvni di fè kè gran frè Raymond Gama palé dè kosmogoni, é mwen ka di fondasyon é triyonf a konba-la nou ka mennen la, bazé dabò anlè kosmogoni. Paskè kè nou vlé, tout pèp ki dépòté, yo fè nou dé zalyéné, kòrèk? É kapasité an nou dè sòti dè alyénasyon-la ka dépann dè twouvé vré kosmogoni an nou. Paskè tan kè nou ké ka itilizé kosmogoni a yo, sa vlé di sé yo ki ka dominé nou. Dakò? Donk, fò nou sav ola nou ka vin, ki istwa an nou, dè ki jénéyaloji kè nou ka vin, paskè yo ka di Afrique, berceau de l'humanité, mé lè yo ka di Afrique, berceau de l'humanité, sa vlé di yo ka palé dé prèmyé fils de la création. Lé prèmyé fis de la kréyasyon pa té ka kriyé yo ni imen é ni afriken. É fò nou sav sa, sé on vérité fondamantal, fò nou réapropriyé nou, paskè tan nou pé ké konnèt ki moun nou yé otantikman é ansestralman an déyè dè sa kè kolon-la enpozé nou, ében, nou ké toujou rèsté anba makakri a yo. Donk, pou nou sòti anba sa, fò nou rètwouvé otantik kosmogoni an nou. É otantik kosmogoni an nou ka vin dépi Léjip. É menm lè tèm Éjip, apa Éjip, sé tè dè Kama. Dakò? Donk, nou ka vin dè la, é kosmogoni-la ka di kè nou sé timoun a dlo é solèy. Kè si nou ka palé donk kréyatè, kréyatè-la sé dlo, paskè tout vi byolojik ka vin dè dlo, que ce soit le règne minéral, le règne végétal, le règne animal, ensi kè nou menm, nou sé timoun a dlo é solèy. San dé énèji prensipal-la, pa ni lè, pa ni pon biten. É sé apati dè sa kè lègzistans dè lavi ni on léjitimité dè gouvènans. Farawon-la, lè i té ka gouvèné, sé té apati dè sé zantité-lasa, kè i ni dé rit, i ni dé sik a obsèvé, mé sistèm-lasa, yo an total vyolasyon dè sistèm-lasa, é kè lé zansèt établi, é kè tan kè nou pé ké rètounen si sé baz-lasa, ében, yo ké toujou dètèminé nou, mé sitou, yo ka mennen nou vè lèstenksyon. Donk, fò nou lévé konsyans an nou a sé véritab kosmogoni an nou pou nou sòti dè makak-la. Bravo, bravo. Dènyé moun. Gaby, ou ka vansé. Nou kay konkli la, nou ka bout 10è, 22è. Nou anvi kè moun antré byen. Sé 10è pou kréyòl. Byen, nou ké bout la. Mèsi anpil, antouka, pou lé entèvansyon. Nou ka èskizé ankò on fwa lé Monto. Sé tèlman kè nou, on pé fanmi ki té prézanté. Donk, sé sa nou désidé fè asi lakou-la. Bik a rézistans, osi bik a konsyans, dè fè déba, dè fè diskisyon, dè fason a sa kè nou ranfòsé nou, kè nou anrichi nou, é kè nou afirmé jistès a pwòp an nou. Pa rapò a rèvandikasyon prensipal la, ki sé lentégrasyon é réminérasyon an nou, mé égalman dwa a lavi, dwa a lasanté, é sé sa métyé an nou. Défann métyé an nou, défann pwofésyon an nou, défann chwa nou chwazi dè fè an entéré a pèp-la. Donk, mèsi ankò pou Jean-Pierre Sainton, Ayibo Sillon, Raymond Gama, pou kontribisyon a yo adan konba-lasa. Patisipasyon a yo adan konba-lasa. Nou ka kontinyé. Nou ni dòt randévou. Nou ni on randévou prévi pou sa dèmen maten. Sé on òganizasyon ki an lit. Ni on konférans dè près pou nou bay pwennvi an nou si vizit pwotokolè ministéryèl a Karenko. Donk, nou ni on pozisyon kè nou kay afirmé. Paskè kè nou ka ègzijé kè yo réponn nou si rèvandikasyon prensipal an nou. Si ou ka vin isi fè linogirasyon dè GID pwojé, sa pa entérésé nou. Donk, dèmen ni on konférans dè près avèk lé òganizasyon ki bay pozisyon a yo. Nou ké bay pozisyon an nou si vizit-lasa. É nou ni, byen évidaman, on dézyèm randévou jédi a 11è avè minis-la. É sa ka dépann sa i ka réponn nou. Paskè si sé pou rèsèvwa nou pou prézanté kòmkwa le ministre, nouveau ministre délégué aux Outre-mer, é kè ou ni on plan pou la sékirité, pou le sargas, pou le pouvoir d'achat, é kè, bon, vwala. Lis a komisyon. Bon, lis a komisyon, kòm dabitid, nou pa adan. Nou ni dé kèsyon fondamantal kè nou pozé dépi on lanné, kèsyon a lajénès, kèsyon a lanplwa, kèsyon a sékirité, kèsyon a transpò, kèsyon a dlo, kèsyon a dé swanyan, OK? Épi, mé mentyen a lòf dè swen an Gwadloup, a tou pwennvi, ki an privé, ki an piblik, mé égalman ki an libéral. Donk, sé sé rèvandikasyon kè nou pozé, prensipalman, san konté tout rèstan. Donk, sé asi sé kèsyon-lasa kè nou ka atann dé répons, kè nou konkrè. É donk, nou ka atann, nou ké ni on konférans dè près dèmen pou èspliké sa. Donk, jédi a 11è, nòmalman, nou pou kontré, mé nou pa sav si nou pé kontré. É si, byen évidaman, sa ni sans dè kontré, sé pou fè on randévou pwotokolè, nou pa dan randévou pwotokolè. Sinon, nou té di nou voyé on faks, voyé on mail, voyé sa ou vlé. Mé sé négosyé nou vlé négosyé. É non, ni nou menm, non palé initilman. Raplé égalman kè nou ni on bèl randévou égalman sanmdi. An répons a tousa, nou ni dé gran manifèstasyon, manifèstasyon kiltirèl sanmdi swa. Èvè Gwo Papiyou ki ka mizé an manifèstasyon. Vandrèdi swa, padon. Vandrèdi swa, Akiyo ka fè on prèstasyon. Sé Akiyo Mizik, en, pa Akiyo ka. Akiyo Mizik, èvè tout ékip a yo. Yo ka tyenn a pòté kontribisyon a yo, kon Jomeli fè, kon Kabann fè, kon Fanm Pika fè, kon lé dizèn é dizèn artis, pwodiktè ja fè ban nou an piblik-la, ki ka fè si nou la toujou, si nou la toujou avè menm détèminasyon-la, é a ki yo ka, wè, nou miting jédi swa égalman, eskizé, douvan Palé dè la Mutualité. Donk, apré évantyèl kotré oubyen déba kè nou té pé ni avè ou, nou ka fè lè pwen avè tout pèp-la. Douvan Palé dè la Mutualité, jédi a 7 è swa. É jòdi, lè vandrèdi, nou ni a Kiyo. É sanmdi, nou ni on gran manifèstasyon. La osi, en. É la kous sòti tout lajounen, bon. É lè jan la. Lakou Santé, sé égalman, sé on évènman, sé on enstitisyon dorénavan. Adan bik-lasa, piskè, bon, sé on lié dè rankont égalman, on koté nou ka jwenn moun, nou ka ou aprann a réenvèsti santé an nou otreman. Tout lajounen, Lakou Santé, é nou ké bout Lakou Santé, ében, donk, an di a Kiyo, é sanmdi, nou randévou pou nou maché Lapwent. Vandrèdi, nou randévou pou maché Lapwent. Gran manifèstasyon. Oh, mwen kay pasé mwen. A pa sa, sé kè la ou wè, sé pa di jou. Nou pa menm sav kè nou o mwa d'jiyé. Antan di, ni Tour de la Guadeloupe, ni Tour de la Martinique, ni Tour de, pétèt nou ka suiv, nou kay kouri kous, mé kous ka pasé, menm sa sé on kous. Antan di, koté nou aksidan la, yo tjwé moun pa la, nou pa vwè ayen, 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 nou konsantré. Donk, konpétisyon kolèktif, nou konsantré. Donk, byen évidaman, kon di zòt, nou ka pran jédi, miting. Vandrèdi, nou ni donk on bèl jouné Lakou Santé, nou ka bout jouné-lasa avè Akiyo. É sanmdi, sé gran manifèstasyon Lapwent. Nou ka di gran manifèstasyon Lapwent pou tout moun, paran, ami, alyé, zanmi. Sé ankò on fwa on randévou dè lit pou nou pé vansé é pli lwen. Donk, mèsi ankò dè prézans a zòt, prézans a zòt. Nou ka kontinyé. Lakou Santé, bik a rézistans, sé, paskè konstriksyon nou, konstriksyon gwadloupéyen. É sé sa, an ka raplé égalman, adan tou sa, sé kontribisyon nou a lit a dòt travayè. Piskè nou asi bik a CHU, an ka raplé kè nou bik a rézistans a Pastè égalman. Nou ni bik a rézistans a Lespérans, a Gozyé. Nou ni a Poliklinik, sé kanmarad sèktè privé. É nou ni dé kanmarad, malérèzman, ki pé pa sipòté présyon, entimidasyon, soufrans, yo ka rété a kaz a yo. É jisteman, lé randévou kon sa ka pèmèt dè sòti, dè vin pran tibwen fòs pou yo kontinyé afimé é mentyenn pozisyon a yo. Donk, mèsi ankò pou prézans a zòt, prézans a zòt, é dè tout fòs é solidarité kè zòt ka pòté ban nou. Nou ni, On dènyé, nou ni on liv la ki sé on pwototip kè Lakou Santé mèt an plas. Nou ka mandé zòt vwè'y, vizité'y osi, dè mannyè a sè kè si zòt ni dé biten a rajouté ou a di, si ni on bwat la, zòt ké maké sa nou ni, ni on kayé, zòt ké maké sa ki ka manké. Donk, nou ka mandé zòt dè pasé vizité'y. Nou va chanjé avan. Nou pé rèsté pou 2 minit la, nou ni on Alò, vini, vini, ou pa di sa, oh. Wi, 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 fò nou di kè nou ni kanmarad médsen di travay ki ni 10 mwa grèv. Nou pa an konpétisyon, mé yo a 10 mwa san salè. Fòs pou yo. Mèsi. Oyo. CIST, rapwoché, rapwoché. Médsen di travay, éfèktivman, li koumansé travay dépi lè 9 sèptanm. Yo pa anlo. Yo pa anlo, mé yo la toultan. Vwala, militan, travayè, sispandi a CIST, médsen di travay. É di dé twa absan ki trapé kovid. Alò, nou di dé mo kanmenm, prézantasyon. An pwofité di moun. Byen bonswa. Kon di sèkrétè Loblas, 10 mwa nou ka férayé, 10 mwa nou ka goumé kont on piki fòsé. É avè abnégasyon nou, nou pa ni lentansyon abandoné. Donk, nou an lyannaj avè l'UTS, l'UTAS. É nou ka èspéré kè nou ké bout a konba-lasa. La pou nou pé rivé dan lé pwochen jou, kwa. Paskè nou ka santi lodè a rivaj-la, mé nou poko ka mannyé'y. Donk, kon di moun-la, bòdla menm pa lwen. É zòt ka fè gad osi asi. É sa ki èkstraòdinè, yo ni piki grèv a yo, yo ka lagé'y pou ban nou fòs fè lagad, ban nou osi asi. Alò, rèspè. É yo ka pòté manjé, en. Yo pa vin men balan, en. Dènyé biten, kanmarad, byen évidaman, zòt vwè nou ni on bawo ki ka fonksyoné, sé sa ki ka fè nou kenbé réyèlman, bawo-la, soup-la kè nou ka vann la. É i pa chè, i ni akra égalman. Alò, kon nou ka bout a chak fwa, kanmarad, nou ka mèt nou doubout pou chanté, chanté an nou. Tèknisyen, nou kay chanté. Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, Gwadloup an danjé. Nou pé pa rété konsa, fò nou mèt tout fòs an nou adan on sèl konba pou nou rézisté. Dè jou an jou, lènmi ka anvayi nou, fò nou fè atansyon, tan ka pasé. Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, nou tout ka doubout, tout ansanm pou nou pé sové péyi-la é gannyé libèté an nou. Sové péyi-la é gannyé libèté an nou. É gannyé libèté an nou. Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, Gwadloup an danjé. Nou pé pa rété konsa, fò nou mèt tout fòs an nou adan on sèl konba pou nou rézisté. Dè jou an jou, lènmi ka anvayi nou, fò nou fè atansyon, tan ka pasé. Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, nou tout ka doubout, tout ansanm pou nou pé sové péyi-la é gannyé libèté an nou. Sové péyi-la é gannyé libèté an nou. É gannyé libèté an nou. Fòs. É nou ka di zòt bonswa é à la prochaine.